Tane kardam kadu awi karbiang no rat an stamina ni pen putarang tuan kardam pije pon thoda kardam tang te pini la puson oze nili la bangso video pini bonda pon naram te bang lason oze kisuman ki ongdung abang pu bang pitum stami PGR pen VGR pu along le aron re pen ke du keng sang bihari asutum phan eviction asa ke mentu si deng pop la puson si mane nili phan comment long penan na pachini dun bang tu an pente ilitum kadbang mas council CM Dr. Tuliram hang pasame la bang so lam chunang ri pen an bang pu bang pitum du la si mane klar dak lam chini ji kang tung do muskang lo an penta hok lo ze ilitum karbiang long arab east west karbiang long la pen to kanu kedu karbi arab tum ke mane la eviction ji phan komentu si eviction poma la bang so to war churang ding la pusan si ilitum nilin penabe chini pono an pende kadu koi pan stami election na saya kam ke dengi ding di la pende election pachuni pachunchi la bangso apu thak long ar pu ke do la pende responsible ke do ke la ke nangli nili ilitum public arada sutumali la ke ilitum karben ora sutumali la ke ilitum chupa mandon CM la pen MLA la pen authorized person la tumbang mate alang li MP tha CM lahi tum si mane hok vek dake eviction drive deng vek nang pup ke lang tum hatot lang tum rideng sing tangrak sarkar dolu matidi la sili tum mang ka hol itum ke nang sot ili tum ke mama ke election nang deng pivek nang pulam sili tum ke angutin ka duga vekar brinda matha pono la sinilin petrok che pacet stami video nang bonda pipon nili tin brami bori pono la si mane chok che do an ke nang litum ke dan nang tinili phandia pono nili nang litum pan asap su nang pachini ban pu tante kadu ko itum friends pen viewer subscriber do antum stami nilin pen name la puson video bonda pon la pan nilita ke thek puson ke ta wai pir sam nili kisaman ke ong dung lason hampang song indi karbe ara da ko son ma ko pu ma po video sin nili monai pon ta che than mon thuna election di west karbiang long phelang pi kheruni along aputa kala masunon nili tuma ke karbiang long ra tuma ke tengni ason sinon ba ke kisaman ke onglo mane li tuma hok litum han bang nang pu litum ke karbitum ke alongvet ening thita pravik la pente ke tengni pravik la pen okoravik betana pu la bang te litum sarvi dena friends tum dei la sikalang ze mane actually ni lipudam itu asap litum abang ke ineng chupaning ding kin chupaning ding viglo an pente litum takar biang long rat dutum ta imina dimak long sereng so batai stami dapsorong di penang stami tu viglo stami litum non tak keting ni son siman der lo manet atarik nang cak bom apor cak bom pente par bom lo la sinon bang mate ki suman atu bang mate ki social media long tamil puson alam thina kar ridun tu penang tum tu kalang ne li video publish link tami pijar long mensi vaccine deng po la pende ko sono mani litum ba ke hokpet ke CM Dr. Tuliram rang maseng tina chuning rilo mane athema ilitum Dr. Tuliram rang kar bi khairat pancing hon thetan la pente isi ingut courageous la pente ang tin thetan kem det dam det abang fu sekarang la friends mane pijar viarong kitum ke non het non rai penalam ki ga lilo laki manari ding klum family di karbi tum dak chi ferida memi na pete hampang song tum feri memi choida mune li tum na hodaki na pusona ka adim pidang ma di la sekarang la ze mane pijar viarong alama ke cheng pan saboni li nang no pat pinidam chet pehla bang so bang mate kerang la ze mane thang tarik kre pho arni holodak pijar dim khiruni la pen phelang pilong kes e youth front atum pen hodak aron ripen kiru pa election nei pula so kuchi song side deng pondo da pipen hem nang che wai tu dipu am bom dhut bihari asu la pen te keng sang so tum bang krisi kes e klembang pu tum phanareng hu tang rahiri tarak pen pas dundu la so join ni tum karbi tum ta ineng che khangon e la pen de karbi pu tum gi ching hon ko joni siri tum chisong dudlo karbiang nong stami akhiri tarak pe sami tum chisong pon thulo itum labang so election drive ke dake deng vek nang po mane karbiang long pen karbiang long arlu ke du pijar viar long li long aron ripen do bhari asutum handak pen phung vek ni lam silitum
kadu kavi karbi itum party cipupe dharam cipupe pinas itum kleno marilas bangsa dhul itum ahoklo dharna dolo cisong lo la bangsa dhul itum tarak cisong lo la sikalang lo friends itum cisong wek lo la sudut tanan puanta itum ke cisong sesipul ke thekong na la bangso iritum cisong deng pono la pente iritum phan kupilo friends tum je mane thang ni phai kan lo thang ni phai kre sirkep la pente inko yarni iritum phan la bangso cisong ase ang tong le du pen jog ni iritum phan karbiang autonomous council pen stami la bangso cisong puthak KSA la pente hampang song to an la pente pregram rachari song la pente political party to phan hangsi a veteran craft center family tum phan bangso na chingwai pilo la bangso ala mang chingwai long ilitum card bang autonomous council CM Dr. Tuliram hangstami kheruni philang pilong VGR along lidong kido bheritum phan eviction ki claim yo eviction claim polo pen dak pen eviction third vek pu alang stami dak lamchak lamdon me chitok lo chapaklang lo tame fit stami ilitum hedi hola bangso dhut ilitum MP kilik kidokok jeni la bangso eviction ilitum ki tharle ki plunga kam ding ni del fit stami hedi friends tum kilik judera MP kilik judera phi stami hedi ilitum phan VGR along aputha usik tarik krisiarni eviction notice people alam ta phangdak ponlo lapente ilitum phan usik ni pai krihiniarni amena mane ilitum karbon autonomous council CM amena Facebook account stamela so puthak aru angko chingwai pon thulang psila personal lampaklang pon friends to labangso VGR PGR long le puthak la media chingwai pon thulang mane bare mane chingwai ke abatai do lo friends to kan la friends tum hedi ilitum han labangso la ke hokpet ke tum central government puni state government men stami PGR VR long le ma ke tharli nei pan la ke mane arondu dake munit tum nonson bihari tum ke sang tum ke dake dolong li pothe adim lo mari di la se mane ilitum han ke chingwai ta por ke dugu por dam liklo ta non anta ilitum karbi ilitum hampang song ilitum karbeng long aratum kichisong hola sudut kichisong ateng penang dam pete ahiring tangrak ansi ilitum kisong wa fil saminon bang mate nangchak batai election kilik dokok election kilik dokok pi pustaminon son arusing wai thulang committee senglang samia por ki tum phane dam bomlo aku kisumana karbi tumbang tela bang so puthak alam kiting ni lapenta lam kilam asa situm ke non mak hekdam long onglo lasi nilin pen chini dam asini teman than he mani si condition ni teman chini lo la persona thayang si non phong la bangsu PGR via dong ni long itum chi song yang si itum kar beng lo ratum chi song successful un e pute la bangsu abang itum abatai ka prek apong prek sami itum kar beng long he di phang song itum kar biang long ching hon mane idi miklong donai mane chiperiok thot nei yar nei pute itum ba hedi la bangsu bang itum successful claim air on masedi kama friends to nang itum sami comment like nang pidun nang cerabun stamina lita thekan se chini nei pon cholo na markela bangsu PGR VGR along le puthak lam stami ta kisuman atum nakari don jeni sini tala bangso content manai pon samar pon taili tum ge chohong phang wala friends tom kalang na hoglo comment tu sili tum ke election po mak pe di tum chong phang nang to war cholang phang saidil ke dap tang son taksi ta nona ba ke non puanta mane election notice ta yat ta tili tum ke thek long elang chini ni lang klak lek pen election ji phan ke living song thak la sili tum ka du ka we ni leader delo nang li tum ilitum karbi anglong rat do an stamilitum karbi anglong autonomous council CM Dr. Tuliram rong hang pasilitum ke cholang pronglo talang istamila bangso kami claim nilam chak alang nilam chak chwa pling pasilitum ta to war cholang pronglo am pentalang linut ilitum kematha kemisen la pente karbi paniching hondu porselang istame keder tastame eviction
alam la ili tum gaskar binong election PGR VGR long kedu bihari tum phan election rek pu pusili tum mai nang thepon ra itlo minang ki thedun na chonghong dun na kadu we tum phanta nilila anwasi pini video bon dapon iton nikok bu dami tha me kardam